шена хезначул тӀаьхьа шен дагах и кхеташ дацахь, ойла е еза хӀора саго, шен дег балхана ойла е еза цо. ХӀунда аьлча Ӏабдулла ибн МасӀудас боху, пайхамаран сахьаби ву иза: «Хьайн дог кхаа меттехь лахалахь», боху цо. «Кхаа меттехь хьайн дог лахалахь. Делан калам доьшучу меттигехь хьайн дог лахалахь, Къуръан доьшучу меттехь хьайн дог лахалахь, Дела хьехочу мажлисехь, АллахӀ Дела хьехочу меттехь, Делан дин дуьйцучу меттигехь хьайн дог лахалахь, хьо хьо висинчу меттехь хьайн дог лахалахь. Оцу кхаа меттехь нагахь санна хьуна хьайн дог ца карадахь, АллахӀ Деле хьайн дог дехалахь, дог доцуш ву хьо боху, дог доцуш ву хьо. Оцу кхаа меттехь нагахь санна хьан дагах цхьа а хӀума кхеташ дацахь, хьан даг чохь хӀума меттах долуш дацахь, дог доцуш волу саг ву хьо». Ӏабдулла ибн Ӏумар, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, вайн массарна вуьйцуш хаза хилла волуш волу, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа волуш волу халифа ву иза, Ӏумар бин Хаттаб. Оцун кӀант хилла Ӏабдулла боху. Оцунна чӀогӀа асар деш хилла хӀокху вай дуьйцуш долуш долу аято. Оцунна чӀогӀа дог делхош, бӀаьрг белхош хилла хӀокху аято. ДугӀу чӀогӀа воьлхуш хилла иза хӀара аят шена хьан хезначул тӀаьхьа. Иман диллинчу нахана хан ца еана теша, Дела хьехорна, Дала доссина долуш долчу хӀуманна дегнаш кӀаддала бохуш долу Делан къамел шена хьан хезначул тӀаьхьа дугӀу чӀогӀа велхаре воьрзуш хилла иза, и гондахь болуш болчу нахана вала воллу-кх хӀара, хӀинца хӀара юха ца верзахь олий хета а хеташ. И цунна гергахь и Къуръан аят доьшуш хилла волуш волу саг сацавеш хилла цара. Собар де, аяташ дешачара сацадойтуш хилла цара, хӀара дугӀу чӀогӀа велхаре чу а воьрзира Ӏабдулла ибн Ӏумар.